Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiya la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattah ya alim bi rahmatika ya arhamar amma ba'du. Puji sinar syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya pada saat ini kita bisa berkumpul, bermuwajahah, bertaaruf, bermujalasah dalam rangka memperingati Hari Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam semoga terlimpah ruah pada baginda Rasulullah SAW, para keluarganya, para sahabatnya, semua umatnya, termasuk kita yang sama-sama hadir pada kesempatan ini. Semoga di akhir nanti dapat syafaat darinya. Amin ya Allah. Ibu Ketua DWP yang saya hormati, Ibu Bapak Kepala Sekolah yang saya hormati, dan para guru yang sama-sama hadir pada kesempatan ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Punten. Ibu, kita lanjutkan. Alhamdulillah Ibu, nanging singkuri pada tamadahila ios bade nganggo bahasa gado-gado. Raos da gado mas les. Alhamdulillah ibu-ibu simkuring tiasa patepang deui sareng ibu-ibu sok sanaos generasina tos arenggal. Yang tawisna seueur anu halo abdi nuju ngesiap ieu nya punten. Oh, sama tadi ini warang Pak Abu bagian di masjid jalan cantik biasa Pak Jombang deh. Jadi ayam warang jangan ibu-ibu simkuring PMUT nya, jangan seolah-olah simkuring napak tilas Bu nya. Kapungkur cikal bakal SD ayeuna Cigasong 3 kapungkurna SD Impres Puspasari. Simkuring Bu nu nyadarna sakelas di SD Cigasong 2 nya Bu. Sakelas kelas 4. Waktu saya ketua kepala sekolahnya Ibu Aam, istrina Pak Yusmat di Majalengka. Kasarumpus almarhum sang almarhum. Dan sakelas Bu, manggi kelas 4 aya 2 kelas. Dan dikadieukeun sakelas. Di dieu teh gugurun tulan bae sakelas Bu. Dugikeun ka akhirna tahun depanna nembe aya pendaftaran kelas 1. Sampai dugikeun ka abdi 4 tahun di dieu. Sateu acan abdi ka Bandung, malih ka SD Pada Suka 4, Kecamatan Cikadas, Kabupaten Bandung. Nah, dan di dieu teh panginten ayeuna tos gentos nami janten SD Cigasong 3 ya Bu. Alhamdulillah makin kesini makin berkembang, mudah-mudahan kedepannya lebih baik langsung saya deh.
Ibu sinareng bapak anu kusim kuring dihormat. Dina kalesan ieu sim kuring nyungkeun hapunten jalaran sok sanaos itu disuhunkeun sim kuring kaum ngisi acara inti atau acara pokok di ieu acara. Kalau sanes sim kuring mah sanes ahlina Bu. Nya sim kuring mah teu tiasa acan lah gitu. Nah biasana anu diajak ku sim kuring ari mah ibu-ibu anu keserpuh Bu di majelis taklim. Ari ieu mah ibu-ibu elit pendidikan, janten tos benten begitu kituna hapunten pilih sagala rupina lain daripada yang lain gitu nya ibu-ibu. Sim kuring nyuhunkeun dihapunten. Ibu-ibu hormateun sim kuring kalarsan ayeuna urang ngalaksanakeun peringatan Isra sareng Mi'raj sok sanaos urang sudah melalui waktu terjadinya peristiwa Isra Mi'raj nanging teu janten halanganana mudah-mudahan tidak mengurangi makna apa yang kita kerjakan pada kesempatan ini dan mudah-mudahan Allah tetap memberikan suatu kebaikan pada kita untuk kemajuan di waktu yang akan datang. Ibu, bapak, anu kusim kuring dihormat, dina kesempatan ieu sim kuring moal bakal nguningakeun atanapi menceritakan kisah secara kronologis mengenai Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW. Margi sim kuring persanten, sim kuring yakin ka ibu-ibu sadaya tos langkung uninga baik itu dari dakwah-dakwah di majelis-majelis taklim ataupun di media-media yang lain itu sim kuring tos persanten. Namun dina kesempatan ieu sim kuring bade mencoba membawa suatu aspek dari atanapi segi dari kejadian Isra sareng Mi'raj itu dari dilihat dari segi hikmahnya, dari segi aspeknya. Ibu-ibu, di dalam surat Al-Isra atanapi Bani Israil surat ke-17 ayat ke-1 didinya adalah dasar hukum terjadinya peristiwa Isra sareng Mi'raj. Allah menegaskan peristiwa itu dijelaskan bahwa peristiwa Isra Mi'raj yang Allah diperintahkan kepada Rasulullah SAW adalah dikatakan dalam surat Al-Isra ayat 1 itu adalah linuriyahu min ayatina. Allah rek nembokeun sebagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Itu tujuan dari diisrokeun sareng dimi'rajkeun Nabi teh pik Allah pikeun nembokeun kekawasaanana, sebagian dari kekawasaanna itu. Maka Isra dan Mi'raj itu boleh dikatakan sebagai ujian. Sebagai ujian atau penjagaan keimanan atau penjaga keimanan bagi kaum muslimin di waktu itu dan waktu yang lainnya. Dengan demikian dalam hal ini dikatakan penjagaan atau pengujian. Kenapa? Karena terjadinya atau peristiwa Isra dan Mi'raj itu terjadi sebelum Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Jadi setahun kurang dari setahun Nabi Muhammad mau hijrah ke Madinah itu terjadi Isra dan Mi'raj. Kenapa Isra dan Mi'raj itu diadakan? Supaya sebelum hijrah orang-orang yang pada waktu itu sudah mengikuti ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sok sanaos ngalukur sakdi, tapi pada waktu itu Nabi atau Allah sendiri ingin menggodok atau membekali supaya mereka itu keimanannya kuat, membaca, tidak goyah, sudah pindah ke Madinah itu. Jadi dipersiapkan lebih dahulu. Lalu setelah menetap di sana menjadi pelopor Islam yang militan. Itulah yang bisa mempertanggungjawabkan, bisa
mempertahankan keislaman di Madinah sampai menyebar luas. Itulah ujian yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad dan umatnya pada waktu itu. Nah, jadi hal eta dimaksudkan kanggo nguatkeun iman para umat Nabi Muhammad yang ikut hijrah ke Madinah. Di samping itu, Bu, dina peristiwa Isra sareng Mi'raj itu sepulangnya samulihna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di perjalanan Isra sareng Mi'raj, Bu, malih di perjalanan oke Bu kapendak sareng para kafilah yang mau berdagang itu waktunya itu sebelum subuh ya, hampir mendekati kepada subuh. Kapendak teh samulihna gitu teh. Sedangkan perjalanan itu di malam hari. Nah, samulihna ti Isra sareng Mi'raj anjeunna menemui orang-orang yang pada waktu itu sedang berkumpul, Bu. Di situ dari setiap golongan, dari setiap madhab ada yang berkumpul. Nabi datang lalu menceritakan perjalanan beliau sewaktu dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, terus naik ke langit 1 sampai 7 sampai ke langit yang teratas yaitu Sidratul Muntaha. Diceritakan, Bu. Nah, di situ manusia yang sedang berkumpul di situ terbagi kepada 3 bagian. Yang pertama adalah orang yang mempercayai apa yang diceritakan oleh Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu dipelopori atau diawali orang yang pertama kali percaya, yakin apa yang dikatakan oleh Nabi itu adalah benar adalah Abu Bakar. Maka beliau dinobatkan sebagai Abu Bakar Siddiq, orang yang benar. Itu yang pertama ya. Jadi mempercayai, bahkan beliau berkata tong boro-boro Isra sareng Mi'raj, lebih dari itu pun saya percaya kalau datangnya dari Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, golongan orang yang kedua adalah yang imannya biasa-biasa baik. Sudah iman, tapi mendengar cerita dari Nabi itu nya biasa-biasa didangukeun wae gitu. Nya ngadangukeun wae untuk merespon teunana tos wae didangukeun ditampi. Itu orang yang kedua, berarti imannya angger. Yang ketiga, adalah orang yang menolak cerita yang disampaikan oleh Nabi Muhammad kepada mereka. Di situ ada Abu Jahal, paman daripada Nabi. Pertama dia yang menolak, Muhammad gagabah maneh ngomong sangeunahna padu kalawak bae. Bayangkeun perjalanan anu jauh nanti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terus ke langit sampai ka Sidratul Muntaha ngan digaweanku sapoting ge henteu nampak Pak teu sapan teh naon. Bayangkeun Bu, maneh mah cenah ari gedebul teh kagila-gila teh. Nah, itu Abu Jahal Bu, ada pengikut-pengikutnya. Nah, ibu-ibu tong boro Abu Jahalnya Bu, ku urang ge kabayang ya Bu. Ibu-ibu anu parantos angkat haji atau napi umroh tos uninga ari Masjidil Haram teh di mana Bu? Di Makkah. Ari Masjidil Aqsa di Palestina tebih Bu, tebih pisan puluhan bahkan ratus kilometer ya Bu. Tidinya kadang naik deui ka langit, tinggi deui ka 7, terus naik deui ka nu paling atas eta Sidratul Muntaha banyak Bu. Ah moal mungkin cek urang lamun urang dikaji ku Bu. Urang teu Nabi bisa nih ka Abu Jahal nya, sabab mereka itu waktu itu masih jahiliyah, masih bodoh Bu nya. Jadi bener ku akal mah dan moal mungkin sok saha nu bade dugi ka ditu. Maka itu mah suatu mukjizat kanggo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi urang mah mengkajinya dengan iman. Sabab tos nagoler dina Al-Qur'an. Al-Qur'an sebagai pedoman hidup anu ku urang harus diimani. Nah,
Bade masalah naon bade urang teu kedah ka mana-mana urang asa tiasa ngabuat Al-Qur'an di dinya aya di tek-tek datang ka bumi aya Bu teu kudu ka mana-mana nya Bu asal urang karsa ngabuat Bu eta tah kan aya 3 golongan Bu anu menyikapi cerita perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu di malam Isra sada Mi'raj ya Bu. Nah Bu, kanggo ngabuktikeun orang eta benar-benar iman atawa henteu Bu, Allah menguji dengan berbagai masalah kehidupan, dengan kesenangan, dengan kesusahan Bu. Senang misalnya ibu-ibu anu di honorer diangkat jantan P3K senang tak Bu? Ujian Bu, itu ujian ya, ujian bagaimana kita menyikapi atas kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Kumaha orang menyikapinya? Kasusah Bu, urang di pasihan kehilangan di sana sesuatu, itu juga ujian. Kumaha orang menyikapinya ya Bu? Problem-problem kehidupan di alam dunia ini simak atau diberikan oleh Allah sebagai ujian kepada kita. Itu adalah pilihan bagi kita. Di Al-Quran Allah berfirman di surat Al-Insan ayat 2 dugi ayat 3 anu ungana A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna khalaqnal insana min nutfatin nabtaliyah faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma syakiran wa imma kufura. Jadi sayyidina Allah ngajadikeun manusia tina setetes air mani yang tercampur, yaitu nutfah Bu ya. Jadi urang teh asalna teh tina air mani laki-laki dan perempuan yang bercampur, nutfah Bu ya. Berada dalam rahim perempuan selama 40 hari itu dikatakan nutfah. Naik lagi 40 hari ke depan sudah berubah menjadi segumpal darah halaqah. Alaqah. Lebih dari 40 hari ke depan sudah menjadi segumpal daging mudghah. Itu perkembangan janin dalam rahim ibu-ibunya itu. Nah, seumur atau di usia 120 hari Allah menyuruh malaikat untuk meniupkan rohnya. Di situ disertai dengan 4 perkara. Jadi dirinya tos ditantoskeun aja jodoh sareng mata dirinya tos ditantoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Diperkuat lagi nanti di ke depan. Itu adalah proses jalin yang ada di dalam kandungan ibu-ibu. Jadi nah, anu tos dicampur adukan ku Allah itu diberi pendengaran, diberi penglihatan. Pendengaran adalah yang paling pertama berfungsi. Jadi janin usia hampir ke 4 bulan ke atas itu sudah bisa mendengar. Makanya ibu-ibu hamil itu harus memperdengarkan sesuatu yang bisa disimak lah supaya karena menjadi kebiasaan kalau sudah lahir gitu kan. Ulah sakat camplung nah Bu, karena teh matak nurusan. Nah, ya Bu, ya kan didinya Allah ingin menguji. Ya, Allah sudah lahir itu diuji oleh Allah. Apakah taat kepada perintah atau tidak? Itu adalah ujiannya Bu. Lamun urang Bu, tos terang, yen iman teh bakal diuji, otomatis itu diuji dengan berbagai masalah kehidupan di alam dunia ini. Otomatis urang teh kedah terang, ya Bu, kedah terang. Jadi kedah dina emot teh kedah hoyong memelihara. Nya, keimanan itu agar ujian yang diberikan Allah kepada kita itu lulus dilaksanakan oleh kita. Kurang kedah eta iman teh kedah disiram,
dipupuk, digemu kekambingan. Nah, Ibu, Rojab. Rojab adalah bulan menanam. Jangan upami ibu hoyong meraih pahala anu berlipat ganda di bulan Ramadan, melakela di bulan Rajab, Bu. Ulah yang langsung panen, Bu. Nah, itu melak di bulan Rajab, Bu. Apa saja amal ibadah? Banyak, Bu. Nah, di bulan Sa'ban aya kantu nyiram, ngagemukan. Nah, kayak di bulan puasa nyiram. Ya, puasa dilipat gandakan sampai 700 kali lipat. Itu hasil karya dari hasil tanaman di bulan Rajab. Jadi ulah langsung hayang manen bae itu melak punya moal manen sanes. Mun teu disiram moal tiru ya Bu. Nah, itu Bu. Jadi 3 bulan itu berlangsungnya itu pahala yang akan berlipat ganda itu Bu. Pada dipanen urang teh Bu. Jadi kajentan urang teh kedah ngalaksanakeun nyiram sareng ngagemukan di bulan Sa'ban di asana ya Bu, ka ibadah. Nah, di dia anu disebut ibadah tadi. Jadi nyiram sareng ngagemuk teh ngagemuk iman teh naon berarti itu adalah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Melaksanakan segala perintah, menjauhi segala larangan itu Bu. Nah, eta anu kedah dikerjakeun ku urang teh. Nah, itu bermacam-macam ari ibadah teh dalam tanda petik ya Bu. Di antawisna Bu, ibadah anu paling mendasar dan menjadikan tiangnya agama adalah sholat. Sholat, Bu. Sholat adalah buah tangan atau oleh-oleh dari peristiwa Isra sareng Mi'raj. Sholat adalah perintah yang langsung diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Ya Bu, tidak ada ibadah-ibadah lain yang diperintahkan secara langsung dari Allah, tapi sholat adalah perintah langsung dari Allah kepada Nabi yang awalnya adalah 50 waktu, tapi Nabi Musa memberitahu kepada Nabi Muhammad bahwa umat anjeun mah moal sanggupkeun cenah 50 rakaat, 50 waktu mah. Laras Bu, 5 waktu kayaknya Bu. Yang akhirnya ditetapkan 5 waktu ya Bu. Alhamdulillah urang tiasa ajalankeun. Mudah-mudahan urang tiasa istiqomah dugi ka akhir hayat urang. Ibu, ari salat Bu ditinggal di berbagai aspek atau segi manapun tetap adalah itu nimbulkan kemaslahatan. Bade ditinggal di segi mana gaya deh, sholat pun tetap akan nimbulkan kemaslahatan, kemanfaatan, keberkahan. Itulah sholat ya Bu. Dan akan menghasilkan dampak positif bagi yang melaksanakan. Tuh seperti itu. Nah, ditinjau dina segi hasil sareng mutu pekerjaan Bu, ari waktu sholat Bu bersamaan sareng waktu istirahat Bu. Istirahat Bu teh kanggo menenangkan badan ya Bu. Nah, istirahatkeun badan. Nah, terkecuali duhur ya Bu. Duhur mah keur sasedengna kerjanya. Tapi Bu tidak akan rugi. Nya moal rugi lamun urang menyisihkan waktu 10 menit sabab urang ti enjing pan di tabur 7 nya tos tidak mah dugikeun kalohot tabur 12 di sana. Nah, itu katus ngaduk. Nah, 10 menit kalau istirahat itu akan menambah kekuatan kesegaran kita kembali dalam mengerjakan yang selanjutnya itu Bu. Jadi itu dikatakan bersamaan dengan waktu orang istirahat. Jadi sok sanaos duhur tadi gitu. Tapi dah moal rugi Bu, yang mau menjadi moal nyosok jero nya. Terus tinggal tina segi konsentrasi. Ya. Manusia itu ketika berpikir itu dibutuhkan pemikiran yang musuh konsentrasi. Coba lamun aya
ayeuna pada hiji pada menang dilalaikan gitu kan untuk konsentrasi bakal hasil mah Bu. Ya Bu. Jadi di situ membentuk. Nah, di sholat itu adalah latihan konsentrasi. Ya Bu. Sok lamun sholat Allahu Akbar, upang kemana ngalayangnya. Ayo kita rakaat keseberapanya. Atau itu kan nah makanya dilatih dalam sholat itu diusahakan belum bisa terus berarti itu latihan konsentrasi ya Bu itu di sholat ya Bu. Lalu Bu yang ketiga ditinggal tina segi kebersihan sareng kesehatan Bu. Sholat sebelum sholat orang kedah kumaha Bu wudu ayo wudu teh ngabersihan kokotornya kokotor lahir sareng batin Bu. Berarti kurang teh lamun tos dibersihan jadi bersih. Nah sholat tuh diawali itu sholat bersih ya Bu. Di samping itu untuk kesehatan tiap adegan sholat itu adalah kesehatan Bu, menjadikan sehat, bahkan itu akan melebihi senam ya Bu. Misalnya Allah Akbar ruku Bu, punggung lurus Bu, punggung lurus ya Bu, ulang-ulangan kalau gitu banyak Bu, jadi harus lurus tuh. Nah itu kan menjaga ini punggung agar tidak ini. Lalu kembali ke atas itu harus berdiri tegak lagi Bu. Ulah kami Allah sama jadi kedah tegak lah Bu. Margi Bu itu namun namina nambu jeda kenawan ya. Nah sholat jeda kami jeda tumanina Bu. Lamun orang teu ngalaksanakeun eta berarti orang teu ngalaksanakeun tumanina, sedangkan tumanina itu termasuk rukun dari sholat. Setiap gerakan itu Bu. Bahkan mata Bu. Mata lagi sujud kan sujud itu Bu upami mau kena teh Bu kedah tarang teh katingali nya kedah kena karena tempat sujud dia tarang teh sabab ari sujud teh di atas 7 anggota sujudnya yaitu tarang salah sidung nah itu ieu teh kedah ieu tah. Nah cuman ini harus tertutup ka dieu juga yang tegak ka dieu nya itu teh kalebet orang jadi sholat. Nah mata waktu sujud itu Bu dilarang klinik itu akan menyehatkan mata Bu. Itu kekaburan mata itu akan sedikit kabur Bu. Jadi pamina di teh lirikan kan gular-gilar lah gitu. Itu dalam sholat itu kesehatan. Jadi itu ditinjau dari 3 aspek itu. Sholat itu betul-betul adalah menjadikan suatu bekal untuk baik itu dalam kesehatan ataupun segi kebersihan. Itu yang dimaksud dengan sholat, ibadah yang pertama kali akan dihisab waktu kita berhadapan dengan ini nanti di akhir hayat kita ya Bu. Jadi sholat, namun sholat tosai dijawab kurangnya, tosai sholat terjawab itu otomatis amal yang lain itu mengikuti ya, dikatakan saya oke gitu. Dan kan sholat tak kedah kakak terkening di lala wara itu. Nah jadi dalam hal ini Allah Subhanahu Wa Taala secara ringkas menginformasikan di dalam firman-Nya yaitu inna sholati tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu menjaga dari pekerjaan keji dan munkar. Cenah nya kumaha cenah abdi makan sholat sholatnya. Sholat baik tapi ngomongkeun batu terus-terusan. Nah, itu kan tinjau Bu. Sholat meureun aya nu lepat Bu. Nya. Tinjau introspeksi diri Bu. Sholat terus kayak gitu. Tapi ngabobodo batu terus-terusan. Itu Bu. Jadi itu Allah sudah menetapkan orang yang melaksanakan sholat itu akan terhindar dari pekerjaan keji dan munkar. Itu ya Bu. Nah Bu, khulasoh tina uraian singkat eta Bu. Ayeuna urang tekankeun deui pastikeun urang terang
kau bahwa sholat adalah ibadah anu kedah konsisten dikerjakan atau istiqomah, tidak boleh ditinggalkan dalam situasi apapun. Tetiasa bari ngade bari calik, tetiasa bari calik bari kegeleha kekedengan, tetiasa bari kekedengan ku isyarat, tetiasa ku isyarat di sholatan. Ya Bu, mending di sholatan mending di nih sholat kurang. Nah, itu jadi bahwa sholat adalah ibadah anu kedah konsisten, Ibu. Hukumnya adalah wajib. Ari hukum wajib teh lamun dikerjakeun dapat pahala, lamun teu dikerjakeun dosa. Enggak, karena salat yang akan mengantarkan kita ke pintu keselamatan di dunia sareng di akhirat. Mudah-mudahan kurang tiasa kalebet karena golongan orang-orang tadi yang disebutkan, kalebet orang yang konsisten dina alaksanakeun sholat, dan akhirnya sholat menjadi andalan amal kita yang terbaik di akhir hayat kita. Wikadinya Bu menawi naon adu di simkuring tinantos seueur kakirangan sareng kalipatanana tadi oge da simkuring sanes ahlina ieu mah mung sakadar ngesian wungkul kakosongan gitu manawi sareng manawa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalimpahkeun keberkahan ka urang sadaya. Akhirul kalam al-afu minkum al-hadi ila aqwamis sabil. Yuk Bu, orang akhiri ku doa. Alhamdulillah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wa amalan. Allahumma inna a'udzubika min sami wa ahram. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ibu Hajah Nana Hasanah yang telah memberikan ilmu kepada kita. Semoga memberikan pahala berkahnya kepada kita semua yang telah mendengarkan dan pula kepada Ibu yang telah menyampaikan. Sebagaimana tadi telah disampaikan bahwasanya Isra dan Mi'raj itu adalah sebagai jalan Nabi Muhammad mendapatkan suatu mukjizat, yaitu sholat yang disampaikan untuk kita.